Сывлӑха ҫирӗплетнипе пӗрлех тӗрлӗ ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Шупашкарта тивӗҫлӗ канурисем валли Манӑн социаллӑ центр хута кайрӗ. Унти майсемпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашрӗ. Ку вӑл республикӑри ҫакнашкал виҫҫӗмӗш учреждени. Пӗлтӗр ҫӗнӗлле ӗҫлекен социаллӑ центр Ҫӗмӗрлере, кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче Куславккара уҫӑлнӑ. Вӗсене Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Шупашкарти учрежденире кунсерен 50 ытла ҫынна йышӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсен кунта хул-ҫурӑма ҫирӗплетме, компьютер пӗлӗвне ӳстерме, ал ӗҫӗ тума май пур тата ытти те. Римма Тимофеева, сӑмахран, пукане ӑсталама вӗреннӗ. Хальччен тунӑ, ну кун пек хитре куклӑсем туса курман. Кукла-оберег чувашская тахҫанах тӑвасшӑнччӗ хам валли кукла-оберег. Вот паян телейлӗ кун турӑм. Валентина Николаевна вӗрентрӗ. Хамӑн ӗҫпе питӗ кӑмӑллӑ, ку маншӑн пӗрремӗш ӗҫ. Геннадий Краснов вара кунта ҫӳреме пуҫланӑранпа сывлӑх лайӑхланчӗ, чирсем те аптӑртма пӑрахрӗҫ тет. Хӑйне валли тепӗр чун киленӗҫӗ те тупнӑ вӑл. Мӗн кӑна тумастпӑр пуль. Зарядка та тӑватпӑр, физкультура тӑватпӑр, урамра та ҫӳретпӗр, шахматла вылятпӑр. Тӗр-тӗрлеме вӗрентӗм. Унччен нихҫан та курман. Туман та, пӗлмен те. Унта Ирина Васильевна пуль, питӗ маттур хӗрарӑм. Вӗрентет те, вара килӗшрӗ мана питӗ. Малтан мӗнпе ӗнтӗ, мӗн теҫҫӗ, крестиком вышивал. Вот, Малина. А кайран мӗнпе алмазный вышивка. Пӗр 15-20 штук турӑм пуль уже. Центра ҫӳрекенсем валли культура программи те хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем театрсенче, музейсенче пулаҫҫӗ, тӑтӑшах уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ. Анчахрах кайса килтӗмӗр ӗнтӗ хамӑр автобуспа кайса килтӗмӗр Атӑл лешенне. Унта эпир вӑрманта нумай ҫӳрерӗмӗр. Сывлӑш питӗ уҫӑ. Кунӗпех унта вӑхӑт ирттертӗмӗр. Питӗ пире килӗшрӗ. Тивӗҫлӗ канурисем хаваспах ыркӑмӑллӑх ӗҫне те хутшӑнаҫҫӗ. Кунта «Экспресс-асаннесем» проект ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Вӗсем ачисене никампа хӑварма ҫук ашшӗ-амӑшне пулӑшма васкаҫҫӗ. Кунта серебряный волонтерсем пур. Ҫак ковид прививка тунӑ пирки вӗсем пирӗнпе пӗрле тухса ватӑ ҫынсене ӑнлантараҫҫӗ, мӗншӗн прививка тумаллине, хӑйсем мӗнле тӳссе ирттернине, мӗнле иртсе кайнӑ. Ҫакӑннинчен чӑнах та манӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Эпир калани вӑл пӗр майлӑ, а когда ватӑ ҫынсем калаҫҫӗ ватӑ ҫынсене, вӗсене урӑх майлӑ итлеҫҫӗ. Ҫакӑ чӑнах та питӗ пысӑк ӗҫ. Ҫакӑн пек центрсене ҫынсем хӑйсене тӗрлӗ йывӑрлӑхсенчен сирме килнӗ пек, хӑйсене пӗр-пӗрне хӑйсемпе пӗр-пӗринпе калаҫма килнӗ пек, анчах та ҫакӑнта пурте пӗрле пухӑнсан пӗр-пӗринпе хутшӑннӑ май вӗсем ыттисене пулӑшма тӗрлӗ меслетсем тупни пире савӑнтарать. Ҫавӑнпа та ҫак ҫакӑн пек центр Шупашкарта уҫӑлни паллах пирӗншӗн питӗ паллӑ самант. Унсӑр пуҫне пирӗн кӑҫалах ҫакӑн пек виҫӗ центр тепӗр виҫӗ хулара уҫӑлмалла. Ку ӗнтӗ Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче, Улатӑр хулинче тата Канаш хулинче. Ҫапла майпа ҫӗнӗ йышши социаллӑ центрсене 3 пине яхӑн ҫынна явӑҫтарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.